Waalaikumsalam warahmatullahi Kak. Berkenaan iman, pengertian iman dan juga tingkatan-tingkatannya ni, apa yang SB faham dan SB terima dan SB pegang lah ya. Iman ni maksudnya merujuk kepada keyakinan. Keyakinan diri kita terhadap sesuatu. Sebab itulah di dalam buku iman tu ada 6 kan. Percaya kepada Tuhan kan. Percaya kepada Rasul dan seterusnya. Maksudnya kita percaya pasal kewujudan dia tu dan kita meletakkan satu aras tertentu sejauh mana kita meyakini perkara tersebut dan kita mengimani. Meyakini kewujudan, meyakini pegangan, meyakini bawaan, meyakini arahan, meyakini segala berkait sesuatu dengan rukun iman tersebut. Jadi ini adalah soal pokok asasnya mesti kembali kepada tauhid. Jadi bila beriman diri kita ni maksudnya itulah ketauhidan kita, tauhid kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila kita beriman, maksud kita meletakkan satu kepercayaan yang mana kita mesti ikut kepada sesuatu itu. Maksudnya kalau kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, segala setiap sesuatu tu kita mesti ikut. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala tu menjadi sandaran hati kita. Dan Rasulullah tu menjadi cara kita mengikut perbuatan zahir batin kita supaya kita pergi kepada Allah dan begitulah seterusnya. Tentang tingkatan iman ni, tingkatan iman tu seperti kita tahulah, ada iman lemah, ada iman yang sederhana, ada iman yang kuat, yang bergantung kepada keyakinan kita macam mana kita meletakkan sesuatu itu. Maksudnya apabila kita berbuat dan kita berkata, kita kata seperti apa yang kita buat dan seperti apa yang kita yakini, itu adalah iman yang kuat lah. Maksud macam tu. Maksudnya kalau kita percaya kepada Allah, kita bercakap macam tu, kita buat macam tu dan kita yakin macam tu, sebulat-bulat hati kita, sepenuh penyerahan kita, sepenuh jiwa raga kita dan kita tidak bersyirik, maka itu adalah keimanan yang kuat lah. Dan selemah-lemah iman tu maksudnya kita nak buat tapi kita tak berani. Cukup kita benci dalam hati kan, itu iman yang lemah. Sebab kita tak berani untuk mencahadah dalam diri kita, tak berani untuk menegakkan kebenaran, tak berani untuk kita berbuat dengan betul. Tapi kita usaha juga, maksudnya kita tak berani menyampaikan dalam diri kita, kita usaha buat juga. Maksudnya ada sedikit keimanan dalam diri kita. Ringkasnya macam itulah, maksudnya dia berkait dengan nafsu kita jugalah. Itu memang tak boleh lari lah. Macam mana kita mentarbiah nafsu kita kan. So tingkatan-tingkatan iman tu dia sedikit sebanyak dia bergantung kepada nafsu juga. Sebaik mana kita menjinakkan kuda liar dalam diri kita, itulah nilai keimanan yang kita akan kita kaitkan dengan iman lah. Maksudnya nafsu dan iman tu dua benda yang seiring lah, perlu kita didik. Maksudnya bila kita tarbiyah nafsu kita kan, maksudnya keimanan kita semakin dibentuk. Dia arah yang berbeza lah. Maksudnya kalau nafsu kita buruk, iman kita pun buruk jugalah kan. Kalau nafsu kita menjadi baik daripada nafsu mazmumah kan, pergi kepada mutmainnah, pergi kepada radiyah dan sebagainya, tu maksudnya bila nafsu tu semakin elok, dia keimanan kita tu semakin baik. Dan dia memang tak boleh lari lah daripada mujahadah dan muhasabah diri dan bersangka baik. Itu je lah. Mungkin sahabat-sahabat boleh bagi penerangan dan pendapat yang lebih baik. Mungkin Kak Asma sendiri pun ada pegangan yang Kak Asma boleh kongsi kat sini. Silakan Kak.